Сәхнәлә Күгәрсендән Ритаем КВН командаһы. Кадерле достар, озакламай безнең яраткан Өфебезнең юбилее 450 ел була. Күз алдына килтерегез Өфене башка калалар һәм райондар юбилей менән котларга килгән. Әйе, бүгін бит менің белебей, тфутты, белебей дейм, юбилей. Қарағады, 450. Еш, хинәлі, еш. Құттағыд әлі. Һез нимә миңә? 20-нан гына құтылырға булдығыз мәлі? Yok, давай, стартамақ мына һин нимә әзерләнең? Миннән сия шихандар. Ату бездән күмертаудан вертолетлар. Туктагыз әле, кирәкме миңә һезнең шихандарыгыз, вертолетларыгыз, былтыргы әйлән биле башыма урта. Алло? Рәхмәт. Казан. Ике тугам апайым шылтырата. Нимә тиһең? Һездә Кремль бар. Бездә зато президент статусын беренче итеп юк иттеләр. Уфа, я мақтанырға үйренер керек. Шулай. Настоящий джентльмен свеж. Башкорт. О, менә минең иптәшем Ради Фаритович. Омһыгыз. Өфе, сәлам. Мин шул хәтле монда уйланым да һиңа нимә бүләк итәргә. Был һиңа яңы асфальт. Уфа, асфальт нимә ул? Күмертау һуңгарак аңларһың. Юеш кенә. Беренче яуган карлар менән түшәп куермын. Өфе, мин аңламайм, нишәп Агыйдел мөштә генә тик тора ул? Безгә кушылмай? Ул бәләкәй генә бит, үсешмәгән әле. Торһын әйдә шунда. Менә беләңме, Өфе, мин нимә аңланым? Менә сынап та. Бәхет икән ул үз йөреңдә эшләргә. Аны шулай, рәхмәт. Һинчә, мин һиңа турында әйтмәйм, мин ишем бай турында әйтәм. Аңладым. Ярай. Килә әйтеп, кем бүләктәремә әзерләне? Хайбулла? Миннән һиңә бүләк. Күмер? Брат, вообще һиңа гастролап килергә тиешлем. Әмма ләкин нимә бар, шуны алам инде. Яра. Ладно, егетләр, миңа китергә кирәк. Кайда? Ну, шашлык-машлыкны кем әзерләй ул? Ярай, бар, өстәлгә утырта тор. Мәскәү киләтә хәзер. Зур, бик батыр гына бүләк итә. Бүләк итеп, сәскәләр мин өзмәнем. Мин һиңа иң матур ер әзерләнем. Ярай, алдайым, шаяртам, бишул нимә. Менә һиңа автобустан асқыс. Яңа маршруткалар була. Блин! Өфе, ул кем булды ул? Нефтекама калаһы. Бүләкләрегез охшаш булган. Өфе. Мин һине ошолай сактан гына изләйм. Һинең юлдарың эшләнмәгән булгайны. Өйдәрең бис бодык булгайны. Күп кар яткайны. Әйе, шул кисәгә һәм агысләйм. Исләйң инде кисә булгас. Шулай. Ярай, Өфе, һинесен күңелдән туган көн менән котлайым, тортты тотып, шәмдәрне токандырып, теләктәреңне теләлә өр. Fire! Эй, Хайбулла, тукта әле, һин нимә эшләйең ул? Тур! Алып бараңмы әллә? Флешбектар, братан, флешбектар китте яңа şeyдән. Не обессудь, по-братски, не обессудь. Ярай, бар тур уныңа. Хөрмәтле тамашачылар. Ни өчен без тап ошо урында туктарга булдык? Чөнки нимә бүләк итү иң мөһим түгел. Ысынлап та безгә барыбер, нимә без еңәбез. Беренче урынмы, әллә аксамы? Безнең өчен иң яхшы бүләк
ул һеҙҙең алҡыштар һәм иғтибар. Иғтибар өсөн рәхмәт. Туҡтап тор әле. Беҙ менә 6 йыл КВН уйнайбыҙ һәм бына егеттәр нимәне аңланыҡ. Ысында бит һәр нәмәнең үҙ ваҡыты бар. Һәм күрәһегеҙ беҙҙең дә ваҡыт килеп еткәндер. Егеттәр, йырлайбыҙмы? Йырлайыҡ. Әйҙә. Үтәр үтә, беҙгә лә китергә ҡала. Белмәйем ҡайҙа барырға, бына нисектер ҡасырға. Беҙҙең теләк был уйында еңеүҙәр яуларға. Һәр минутты иҫкә ала, беҙҙең ҡалды килә бында. Бөгөн егергә, күпек менән йүгерергә. 100 меңлек аҡсаны алып, Сочи ҡалаһына китергә. Иң яҡшы команда булғы килә, беҙҙең өмөттәрҙе аҡларға. Барығыҙ, иҫәп ҡалығыҙ. Ритаем, Ритаем, 6 йыл һеҙҙең менән булды. Ритаем, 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 6 йыл һеҙҙең менән булды. Ритаем. Достар, ысынлап та һеҙҙең менән 6 йыл буйы КВН сәхтәһендә Күгәрсен районынан Ритаем КВН команда булды. Бүләк түгелбеҙ, ләкин һеҙҙең өсөн. Иғтибар өсөн рәхмәт.